Pîrkî. Se kena? Ha, xebetîna. Xebetîn bo. Perrono no kî, tora xo dira pendir vezen, îşte karê dewe nîyaro. Ha, to kî şa qesey bike. Herkes to ser keno. Ma da ser ke ser mekir, xo pê makîna şit derane, kokim ane. Nezî ra vacî. Ya, rindek vejî ça. Qida to bizi ça, no zimistan ta ame makîna şitî gurete. Herkes selam söyle. Oldu, baş üstüne. Vaze na makîna şit ci rê hêdîya melmeket mane. Ha? Kaç şit hafte de ya. Ha. Ala ronê to burîme. Buyur, canê to weş bo, qida to buyur. Ha, xavika îşte, Sekîna ma to ara eskena toraq de. Valla. Ha, xo, nika to nêbena, to ber to tey ruşne. Toraq xo teze nara vecin, ronik ara vecin, ma to ci ra eskena. Milet berbeno ya. He, biberbo, ta biberbo. Yê ke melmeket ra hes kenê berbenê, Suza mi berbena, Sekîna berbena, nêberbena, nêzon. Oldu peki, kolay bero to rê. Heq razî bo, ez kî lew nan çimanê to ra, qida to gureta. Na şo peşe ara xo ra çaya nêkena, şit şane makîna.